Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei kona-ba rejime exepsionál ba promosaun bazeia ba antiguidade husi funsionáriu sira ne'ebé integra iha karreira dosente. Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira, loron 22 fulan Outubru tinan ne'e. Governante ne'e dehan, ekipa ministériu nian aprezenta rejime exesaun ba promosaun kada antiguidade ba progresór ne'ebé integra karreira dosente hodi haknaar an iha Ministériu Edukasaun. No rejime ida-ne'e konsagra promosaun ekilibradu no uza maneira avaliasaun ne'ebé mós transferénsia ho kritériu ba dosente sira-nia tempu servisu, avaliasaun dezempeñu, hodi indika ba sira-nia komportamentu. Nune'e sira hakat ba grau ne'ebé define ona. Iha Konsellu de Ministrus, ekipa husi Ministériu Edukasaun aprezenta rejime de exesaun ba promosaun por antiguidade ba profesores sira ou ka ba pesoál dosente sira ne'ebé mak haknaar an iha Ministériu Edukasaun, ohin aprezenta rejime ida-ne'e. Karik ohin hetan aprovasaun, ka? Sin, hetan aprovasaun. Ne'e katak oinsá saláriu? Rejime ida-ne'e konsagra promosaun ida mak ekilibradu i uza maneiras de avaliasaun ne'ebé mós transparente, ho kritériu sira hanesan sira-nia tempu de servisu, avaliasaun dezempeñu, sira-nia komportamentu, depois sistema ne'e, sistema de avaliasaun ne'e rasik ponderadu sistema ida ne'ebé mak to'o ikus ho klasifikasaun mínima, pelumenus sira bele hetan 100 pontus, sira bele hakat ba sira-nia grau tuirmai. Ne'e ita, rejime ida ita bolu rejime exesionál, tanba ita sei aplika ba sira ne'ebé mak iha 2025, 26 atu tama ba reforma. Por volta de mil e tal pessoas mak tama ba reforma, maibé sira ho idade 65 anos. Rejime ida-ne'e hanaran rejime exepsionál, tanba Ministériu Edukasaun sei aplika ba dosente sira ne'ebé maka sei tama reforma iha tinan 2026 ho idade 65. Enkuantu karreira dosente nian ne'ebé regula husi Dekretu-Lei númeru 13/2010 iha loron 9 fulan Dezembru, hetan previzaun iha tinan 2023 husi Dekretu-Lei númeru 31/2023, loron 31 fulan Maiu, ne'ebé simplifika sistema husi prova avaliasaun ba efeitu no promosaun, liuhusi kriasaun ba prova avaliasaun kompeténsia obrigatória, hanesan mekanizmu prinsipál progresaun nian. Tanba ne'e, iha kontestu atuál, profesór 1000 liu, maski sira-nia dedikasaun no kontribuisaun ba dezenvolvimentu sistema edukasaun nasionál, sira iha hela eskala edukasaun ikus husi sira ida-idak nia grau, no besik atu to'o idade reforma nian. No medida ida-ne'e, tuir Dekretu-Lei númeru 9/2025, loron 30 fulan Abríl nian, ne'ebé estabelese limite idade ba terminasaun servisu iha administrasaun públika maka ho idade 65, hodi garante profesór sira ne'ebé besik reforma, sira-nia kontribuisaun ba edukasaun nasionál hetan rekoñesimentu. Portantu, diploma ida-ne'e mós estabelese katak promosaun exepsionál sei redús efeitu hahú iha loron 1 fulan Novembru tinan 2025, ba profesór sira ne'ebé inklui faze dahuluk, no iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2027, ba sira ne'ebé inklui iha faze daruak. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.